Loron di'ak ba maluk telespetadores Televizaun GMN iha ne'ebé de'it. Hasoru malu fali ho Saturnina Fernandes iha programa Sabor Timor. Telespetadores, epizódiu hirak liubá, ami aprezenta ona menu oioin ba ita-boot sira, hodi prepara ba bebé husi fulan 6 to'o fulan 23. No epizódiu kotuk bá, ami aprezenta ba ita-boot sira hahán ba labarik husi tinan 2 to'o tinan 5. Ohin mós ami hakarak oferese nafatin ba ita-boot sira hahán ba bebé ou ba labarik husi tinan 2 to'o tinan 5. Menu ne'ebé mak ami sei aprezenta iha loron ohin ba epizódiu ida-ne'e mak ho naran na'an ho fore-tali no fehuk ropa enxe ho ikan. Maibé antes atu ita halo prosesu te'in ka prepara menu ba ita-nia oan sira ka ba labarik sira, fase liman uluk molok servisu ho sabaun, i fase ingrediente hotu ne'ebé mak ita sei uza hodi te'in hahán ida-ne'e, no mós ekipamentu sira ne'ebé mak ita utiliza atu prosesa hahán sira-ne'e tenke fase uluk. Di'ak telespetadores, hanesan ohin ha'u aprezenta ona menu nia naran ba ita-boot sira. Agora ita tama ba iha menu dahuluk husi epizódiu ida-ne'e, ne'ebé mak ho naran na'an ho fore-tali. Iha ne'e ingredientes ne'ebé ami prepara ona atu halo menu ida-ne'e mak hanesan na'an karau, na'an karau lokál, na'an fresku. Iha mós fore-xikote ou fore-tali, senoura, no tomate, mak hanesan verduras ne'ebé mak riku ho minerais no vitamina, ho nia funsaun atu bele fó protesaun ba ita-nia isin. I kompleta liután ho temperus no mós ho mina ne'ebé mak orsida sei halo menu ida-ne'e sai gostu no mós sai kompletu ho nutrisaun ne'ebé mak iha. Entaun, telespetadores, ita ko'alia maibé agora ita hahú ba iha prosesu te'in nian. Ita sei utiliza mina, mina nuu virjen. Ita husik hein para manas, ha'u bele ko'a liis. Bainhira namlaik ona ita tau na'an. matan amlaik ona, ita aumenta ho líkidu, hanesan bele bee ou se iha kaldu ruma ita bele tau. Ita tau bee atu nune'e na'an bele tasak ka bele dodo. Oke, telespetadores, ita-nia na'an tasak ona, seidauk dodok didi'ak maibé nia tasak ona. Entaun, agora ha'u tau senoura no mós fertali, atu nune'e bele tasak hamutuk. Di'ak, ita tenke koko ninia sabór. Tanba ki'ikoan sira gosta buat ne'ebé midar. Agora ita hein uitoan tanba presiza tasak uitoan, entaun ha'u prepara bikan. Para ita bele taka ahi, ita bele suru no prepara ona iha bikan para ita bele serve. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak menu dahuluk husi episódiu ida-ne'e, ne'ebé ho naran na'an ho fore-tali. Di'ak telespetadores, agora ita tama ba menu daruak husi epizódiu ida-ne'e, ho naran fehuk ropa enxe ho ikan. Hanesan baibain nafatin ami fó hanoin ba ita hotu. Keta haluha fase liman molok servisu ka molok halo prodús hahán. Fase ingrediente hotu ne'ebé mak ita utiliza atu te'in, no mós ekipamentu sira. Atu halo menu ida-ne'e, iha ne'e ami prepara ingrediente sira, mak hanesan fehuk ropa, ne'ebé ita hasai tiha nia kulit, ita halo mamuk tiha nia laran, ami prepara hanesan ne'e. Iha ikan, iha ne'e ita uza ikan mujair, ita foti nia isin de'it, ami hasai iha ne'e, ita halo rahun tiha, i aumenta mós verdura sira iha ne'e, ita bele uza mostarda, ne'ebé mak ita ko'a halo lotuk, ou ita bele uza angrião nia tahan, ou ka marunggi. No mós ita utiliza liis mean, liis mutin, ho ai-lia, para atu bele kompleta liután reseita ida-ne'e ka menu ida-ne'e. Iha mós mina ne'ebé mak ita uza para hodi bele te'in sasán sira ne'ebé mak sei matak. Oke, telespetadores, ami aprezenta ona ingredientes ba ita-boot sira. Agora ita bá haree prosesu atu halo fehuk ropa enxe ho ikan. Di'ak, ohin ami dehan tiha ona katak fehuk ropa ami hasai nia kulit no hasai nia laran ona, tanba orsida ita enxe laran, ami prepara ona. Entaun agora ita bele hamanas tasu, hodi bele sona fehuk ropa ne'ebé mak prepara ona. Ita husik mina manas uitoan, mak foin ita tau fehuk ropa ne'ebé mak iha. Hodi hein hela ita-nia mina atu manas, tanba ita tenke te'in ikan ne'ebé mak iha, entaun ikan ne'e ami sei tempera uluk, agora ami prepara fali temperus. Liis mutin ita uza ida de'it, isin ida. No liis mean ita bele uza sorin. I ai-lia ne'ebé mak ita sei uza mós natoon hanesan boot hanesan ita-nia liman-fuan, iha ne'e ami hakarak aprezenta ba ita-boot sira. Temperu ita bele uza hodi sorin, hodi tempera, i sorin orsida ita sona ho mina para bele fó morin. Oke, ita husik hela, ita haree karik mina manas ona, ita bele sona ita-nia fehuk ropa. Uitoan tan, seidauk manas di'ak. Ita uza mós malaguetas, hodi bele kompleta reseiu ka ikan ne'ebé mak ita prepara. Ita haree took fali, ita. Oke, ita bele sona. Di'ak telespetadores, ita husik fehuk ropa sona hela iha leten, ita iha tempu ne'ebé livre, agora ita prepara nia reseiu ikan ne'ebé mak atu enxe ba laran. Agora ita prepara fali iha ne'e, tanba fehuk ropa sona ita la presiza atu hein metin de'it. ita haree mina manas bele tau liis. Di'ak, ita haree hanesan fehuk tasak ona, ita bele hasai. Ita hein hasai hotu lai mak ita prepara. Bele halo midar ho masin iodio. Mais ou menus kanuru ki'ik nia rohan de'it. Ami presiza koko nia masin. Natoon agora ami taka ai para ita bele enxe ba iha fehuk. Ita haree tan fehuk ne'ebé mak seidauk hasai. Bele hasai hotu. Agora fehuk tasak ona no ninia reseiu ikan mós prontu ona, ita agora prepara para halo empratamentu. Agora ita enxe ba fehuk. Sekar ho liman. Agora ami presiza taka uitoan ho manteiga. Tanba manteiga mós hanesan gordura ne'ebé mós iha nutrisaun, liuliu atu fó forsa ba ita. Ita presiza enfeita lai. Telespetadores, Ida-ne'e mak rezultadu menu husi epizódiu ida ohin, ne'ebé mak sai hanesan menu ikus, ho naran fehuk ropa enxe ho tomate. Di'ak, menu ida-ne'e menu ikus husi epizódiu ida-ne'e. Ami agradese barak ba ita-boot sira tanba akompaña nafatin ami-nia programa iha kanál GMN TV. I ha'u Saturnina Fernandes, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o agradese wa'in ba ita-boot sira. Obrigadu i adeus. Maluk doben sira, timoroan hotu ne'ebé namkari iha rai doben ida-ne'e. Ita hotu hatene katak luta hasoru COVID-19 seidauk to'o rohan. Grasa ba Na'i Maromak, ita-nia rai doben seidauk iha ema mate tanba COVID-19. Maibé ita hotu hatene katak kazu importasaun sei iha nafatin. Nu'udar ulun kreda hakarak atu fó mensajen atu pratika nafatin medida preventivas ba COVID-19 iha ne'ebé de'it. Liuliu ba wainhira ita atende atividade relijioza sira, hanesan misa, reza hamutuk ka prosisaun, iha bairru ka iha ita-nia komunidade, ka enkontru ho grupus iha bairrus, ka nune'e mós reza iha gruta. Tan ne'e importante mak ita fó hanoin ba malu kona-ba fase liman antes tama ba igreja no fatin reza ninian. Tau máskara bainhira tuir misa no orasaun iha fatin ruma. Kumpre nafatin distánsia fíziku mínimu metru 1 ho balun. Wainhira sente moras ka iha sintomas hanesan me'ar, fani, isin-manas no susar dada iis, di'ak liu reza iha uma de'it, la presiza ba uma kreda. Kontinua nafatin pratika simu komuñaun ho liman. Ita labele halo diskriminasaun no estigmatizasaun ba ema seluk. Ita hotu iha risku atu hetan moras vírus COVID-19. Vírus la haree ita-nia relijiaun, ita-nia rasa, ita-nia kór, ka ita-nia nasaun. Ita haka'as an mós atu reza nafatin hodi husu Na'i Maromak atu proteje bali nafatin povu ida-ne'e dook husi moras aat ida-ne'e. Ho nune'e de'it mak, maski mundu ema halerik, maibé ita-nia rain, ita bele dehan katak ita bele prevene nafatin ita-nia rain husi COVID-19. Mai ita hamutuk kombate COVID-19. Obrigadu barak ba imi-nia atensaun.